everyone. I welcome you all to the Hotel Shri Vihar, which is located in Morgansgate Junction, Mangalore. We started this hotel 2 months ago. We are basically concentrating on serving a delicious dum biryani. Okay, basically we serve here all kind of items like North Indian, South Indian, Chinese and other stuffs also. Even the fish fries. Majorly South Indian fish fries, or we will all do rawa fry, tawa fry and masala fries also. And in North Indian also we are doing, we are reaching like, we are concentrating all the, in all items like all kolhapuris, kadai chickens and dry items also. In South Indian we are doing chicken sukka and poli munchi and Mangalorean favorite chicken gyros, chicken urval, everything we are doing. In Chinese also we are here doing some special like we have special chicken Manchurian fried rice. Namaskara Kudla, Nama ini Hotel Vihar ulla. Vihar is exactly located in Morgansgate, 5 number last stop junction idundu, opposite to Morgansgate bus stop. ಮೂಲ ಸ್ಪೆಷಲ್ ದಾದ ಪಂಡ ಮೂಲ ನಿಕ್ಲೆಕ್ ಚಿಕನ್ ಬಿರಿಯಾನಿ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಮಟನ್ ಬಿರಿಯಾನಿ ಪ್ಲಸ್ ಆಲ್ ದ ಚಿಕನ್ ಐಟಮ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಮಟನ್ ಐಟಮ್ಸ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ఒక ಕಾಸ್ಟ್ ಲೈಸ್ ವೆರಿ ರೀಸನೇಬಲ್ 130 ರೂಪೀಸ್ಗೆ ನಿಕ್ಲೆಕ್ ಚಿಕನ್ ಬಿರಿಯಾನಿ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಅಂಚನೆ ರೀಸೆಂಟ್ಲಿ ಮೂಲು ಹೋಟೆಲ್ ಚೈನೀಸ್ ಐಟಮ್ಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಫ್ರೈಡ್ ರೈಸ್ ಅವಾರ್ಡ್ ನೂಡಲ್ಸ್ ಅವಾರ್ಡ್ ಗೋಬಿ ಮಂಚೂರಿ ಪನ್ನೀರ್ ಐಟಮ್ಸ್ ಉಂಡು ಮಶ್ರೂಮ್ ಐಟಮ್ಸ್ ಉಂಡು ಅಂಚನೆ ಜಸ್ಟ್ ಫ್ಯೂ ಡೇಸ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಬ್ರೇಕ್ಫಾಸ್ಟ್ ಅಮೂಲ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಇದಕ್ಕೆ ನಿಕ್ಲೆಕ್ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಬ್ರೇಕ್ಫಾಸ್ಟ್ ಉಂಡು ಈವ್ನಿಂಗ್ ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್ ಉಂಡು ಸೊ ಐ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಆಲ್ ದ Mangaloreans to kindly visit Hotel VR. ಫುಡ್ ಟೇಸ್ಟ್ ಮಲ್ಪುಲ್ಲೆ ಬಾಕಿ ಎಕ್ಲಿಕ್ಲ ಪನ್ಲೆ ವಿಸಿಟ್ ಮಲ್ಪರೆ. ಹಾಯ್ ನಮ್ಮ ಇನ್ನಿ ಹೋಟೆಲ್ ಶ್ರೀ ವಿಹಾರ್ ಪೈದ ನಮ್ಮ ಇಂಚೆನೆ ಇಲ್ಲ ಪೋಪಿನಕುಲು ಆನ್ ದ ವೇ ಮಸ್ತ್ ಬಡ ಅಂಡ್ ಪಂಡದು ಇಂಚ ಬತ್ತ ಸೊ ವಿ ಆರ್ಡರ್ಡ್ ವೆಜ್ ಫ್ರೈಡ್ ರೈಸ್ ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈಡ್ ರೈಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಚಿಕನ್ ಕಬಾಬ್ ದ ಫುಡ್ ವಾಸ್ ರಿಯಲಿ ಗುಡ್ ಯಾನಕ್ಲೆಗ್ ಪಂಡ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಹಿಂಗೆ ಪೆಪ್ಪರ್ ಲೈಕ್ ಇಜ್ಜಿ ಸೊ ಪೆಪ್ಪರ್ ಪಾಡೋಡ್ಚಿ ಪಂದು ಅಂಚೆನೆ ಮಲ್ತು ಕೊರಿಯರ್ ಫುಡ್ ವಾಸ್ ರಿಯಲಿ ಗುಡ್ ಸೊ ನಮ್ಮ ಪಾರ್ಸೆಲ್ಲ ಪತ್ತೊಂಡ ಮಾತೆಲ್ಲ ಬಲೆ ಟ್ರೈ ಮಲ್ಪ್ಲೆ ಫುಡ್ ಮಸ್ತ್ ಎಡ್ಡೆ ಉಂಡು ಬೊಕ್ಕ ಆಂಬಿಯನ್ಸ್ಲ ಎಡ್ಡೆ ಉಂಡು ದ ಸರ್ವಿಸ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಸೊ ದ ಪ್ರೈಸ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ರೀಸನೇಬಲ್ ಮಾತೆಲ್ಲ ಬತ್ ಟ್ರೈ ಮಲ್ಪ್ಲೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. So we are giving in meals in combos also actually. We have chicken combos, veg combos and fish combos also. So here we are serving like in chicken thali you'll get a chicken kebab, chicken masala and buttermilk and some mixed veg and salads even. Also we are giving combos in biryanis as well. So we'll give you chicken biryani, mutton biryani combo and veg biryani and the mushroom biryani combos also. So in this in chicken biryani combos you'll get the good chicken biryani plus kebab plus salad and you'll get a soft drinks also. We have a chicken biryani bucket also. So only for rupees 450 rupees we are giving a bucket biryani. Like this bucket biryani for 5 people. You can 5 people can have this biryani. That much quantity we are giving. Along with that we are giving 1 liter soft drinks free. And even have a smaller bucket which is for only for 250 rupees. Where 3 people can afford that food and they will get also a half liter soft drinks free. So we do home deliveries, we take party orders. So we are located at Morgansgate Junction, Jeppu, Mangalore. Please do visit with your family and friends. Thank you.